ai-laran. Ne'e duni Doutór Mari, maun Xanana, Lú-Olo, tau, ko'alia, kala ko'alia, ida-idak nia hakarak, ne'e la'ós problema konflitu. Mas, ha'u hatete kedas, sira hotu-hotu, la'ós prezidente maka be anfitriaun ba festa vitória, ne'e governu maka organiza. Maibé, ha'u hatete kedas, Prezidente Lú-Olo, Prezidente Taur Matan Ruak, eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, sira hotu-hotu loloos konvidadu mai iha 28 Novembru. Sira hotu-hotu kontribui. Hotu-hotu, la iha ida ke la kontribui. Hanesan Lere, Falur, sira hotu-hotu. Maibé líder nasionál, líder polítiku sira, líder militár, mak sira-ne'e. Maun boot Xanana la marka prezensa dia 28, tanba nia promete tiha ona iha Oekusi. Ha'u litik maun boot Xanana, ha'u hatete maun boot, ne'e 50 anos. Ita-boot maka númeru um líder nasionál be garante independénsia hetan ne'e. Loloos ita devia maka dirije be festa 28 Novembru ne'e, la'ós ha'u. Nia hatete lae, nia promete tiha ona, nia lakohi demora, nia arranka tiha ona horisehik, ohin. Mas prontu, de kualkér maneira, halo iha ne'ebá, Oekusi situasaun espesiál ne'ebá, ne'ebá. Hatudu mós nia konfia, nia entrega, nia hatete, Prezidente Repúblika maka dirije, la'ós, hatete ne'e la'ós duni tuir protokolu Prezidente Repúblika. Mas Xanana, líder nasionál númeru um. Ha'u Prezidente Repúblika lae, ha'u respeita nia nu'udar ema ne'ebé dada ida to'o iha ne'e. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.